Bamwe muri bamwe twakoranye igikorwa harimwo ishure no kwita Ecofo Gitongo. Iryo shure twakoranye kuva ico gikorwa kigitangura, tugira bijya byo gutera mu matuta canke bijya byo gukora ubuhoho canke utugwingwiri, bivana n'intara umuntu arimwo. Hariho aho batwita utugwingwiri canke ubuhoho. Hano mu ntara ya Bujumbura kenshi batuzi ku izina ry'uduhoho. Abo bana rero twarakoranye mu gukora ubwo buhoho bukorwa mu mahuba y'ibitoki, kuko twari murazi yuko na leta hariho umugambi wo kurwanya utumwanya tutabora. Nico gituma twanse gukoresha tujya tumwanya twari tumenyereye gukoreshwa hano mu Burundi, duhitamo gukoresha utwo duhoho two mu mahuba. So, umwana iyo umwigishije akiri muto, ukamwigisha akamaro k'ibiti, yuko ibiti bidufasha kuronka umwuka mwiza duhema, uwo mwana agakurana uwo muco. Ni ukuvuga ibi by'ihindagurika ry'ibihe tuba turiko turaterera mu byo kurwanya iby'ihindagurika ry'ibihe. Murabona yuko hari igihe rimwe na rimwe imvura yaho igwa mu kwa kangahe bihinduka, uruzuba rukaba rwinshi. Ibyo byose biva kuko rimwe na rimwe abantu usanga bonona igisenge, icyo twita ozone, canke batema ibiti ntibabisubirize. Twebwe rero nk'ishirahamwe tukaba twashatse gufata iya mbere, dukoranye rero n'abo bana. Ego, navyakiriye neza. Abantu bo muri environnement baraje, baraza ku ishuri, hama baratwigisha ibintu bijanye na environnement, ibidukikije. Baratwigisha ivyo biti ukuntu babikoresha, hama baratangura batwigisha ingene bakora ubuhoho. Hama duhejeje gukora ubuhoho, baratwereka ingene bapakiramo ibivu. Hama duhejeje gushiramo ibivu, baca barazana imbuto ku ishuri, baraziduha, turagenda kuziteka mu mazi ashushe muga atarabira. Tuca turazikuramo, tuca turazizana ahantu twari twashize ubwo buhoho, tuca turazibiba. Turamanza turorosha ibivu, hama turazishiramwo, hama turafukako n'irindi vu. Maheze inyuma y'indwi 2 twasanze imbuto zanaze n'ibindi vyatsi. Ibiti biratuma duhema neza. Tunezerejwe n'aba bantu baje kuduteragirira ibiti ku mutumba wa Mirama ku nkengera z'iruzi, tukongera tukasaba ko boza bagakwira umutumba wose wa Mirama iyo uva ukagera, kuko uri ku bucimbiri butanu. Ibiti turazi ko abantu benshi bakunda kuvyonona. Ubu twariteguye neza ko kugera mu kw'icenda ata mpene, ata nkoko, ataki kizoshobora kuza hanze. Twese ubu unye inkoko n'inka n'intama n'impene byose bazoba bamaze kubisira mu mazu, hama umunyagihugu tubarofata aranduye igiti ibihano. Birategekanijwe.